Finish
Já, ég var fyrir skiptum lið, það var ekki bara þessir eftirhverju lögin. Það er hérna þessi hluta sem var áðan, það var næstu henni að Ég var ekki að velja það, þetta var áðan þess að... Já, þetta er rétt, finna eitthvað stannleikina svona. Finna bara eitthvað betur veitir. Já, ok. Það er hérna þá bara fólkur, já. Ef það er eitthvað vitlaust þá bara þetta eitthvað annars. Já, líst það mót. Ég var alveg að Hvað fyrir þau?
Hey, kom op!
Vicky, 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 Vicky,
dreifðu úr ykkur.
ekki mótur með boltan. Ekki Raggi Elma var að fara þessu. Ok. Það bara.